بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwani fi din rahimakumullah. Alhamdulillah, pada malam ini kita masih diberikan kesehatan, kelapangan oleh Allah Subhanahu wa taala dan izinnya sehingga kita dapat meneruskan kuliah maghrib kita seperti mana biasa. Pada malam ini kita sambung kembali kuliah fiqh kita, yang mana kita masih mempelajari huraian hadis di dalam kitab Tawdihul Ahkam min Bulughil Maram yang ditulis oleh Syekh Abdullah bin Abdurrahman Al-Bassam rahimahullah ta'ala. Hadis yang berikutnya di dalam bab sifatus shalah. Hadis yang seterusnya 221, wa an Anas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakr wa Umar kanu yaftatihuna as-salata bilhamdulillahi rabbil alamin. Muttafaqun alaih. Zada Muslim la yazkuruna bismillahirrahmanirrahim fi awal qira'atin wala fi akhiriha. Wa fi riwayatin li Ahmad wa Nasa'i wa Ibn Huzaimah la yajharuna bismillahirrahmanirrahim. Wa fi ukhra li Ibn Huzaimah kanu yusirrun. Wa ala hadha yuhmalu an-nafyu fi riwayati Muslim khilafan liman a'allaha. Daripada Anas radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhuma, mereka yaitu Nabi, Abu Bakar, Umar, kanu yaftatihuna as-salata bilhamdulillahi rabbil alamin. Mereka memulakan salat dengan membaca alhamdulillahi rabbil alamin. Muttafaqun alaih, diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim. Zada Muslim menambah la yazkuruna bismillahirrahmanirrahim fi awal qiraatin wala fi akhiriha. Mereka tidak menyebut bismillahirrahmanirrahim di awal bacaan dan tidak juga di akhirnya. Dan di dalam riwayat oleh Imam Ahmad, An-Nasa'i dan Ibn Huzaimah, la yajharuna bismillahirrahmanirrahim. Mereka tidak menyaringkan, menguatkan dengan bacaan bismillahirrahmanirrahim. Dan di dalam riwayat yang lain seperti mana riwayat Ibnu Huzaimah, kanu yusirun, mereka tidak mengeraskannya, tidak menguatkan bacaan bismillahirrahmanirrahim. Wa ala hadza yuhmalu nafyu fi riwayatin Muslim khilafan liman a'allaha. Dan dengan ini dapatlah hadza yuhmalu, dengan ini maknanya ala hadza yuhmalu nafyu fi riwayatin Muslim khilafan liman a'allaha. Dengan ini dapatlah dimaknakan tentang maksud penafian di dalam riwayat Muslim berbeza dengan mereka yang mendhaifkannya. Yakni di dalam riwayat Muslim nyatakan mereka tidak menyebut bismillahirrahmanirrahim di awal bacaan dan juga di akhir bacaan, tetapi riwayat yang lain menyatakan maksudnya ialah tidak dijaharkan, tidak dinyaringkan suaranya ataupun diperlahankan membaca bismillahirrahmanirrahim. Kita lihat apa yang
dinyatakan oleh Syekh Abdullah bin Abdul Rahman Al-Bassam rahimahullah, ma yu'khazu minal hadis. Dan sebelum itu kita telah menyatakan tentang Bismillahirrahmanirrahim, kemudian Alhamdulillahirabbil alamin, dan seterusnya. Ini adalah surah Al-Fatihah. Dan ada yang menyatakan bahawa Bismillahirrahmanirrahim bukan termasuk ayat dalam surah Al-Fatihah. Dan itu adalah pandangan yang rajih, yang kuat. Kemudian kita lihat apa yang boleh kita ambil ataupun faedah yang boleh kita ambil melalui hadis yang kita bacakan tadi, seperti mana yang dinyatakan oleh Syekh Abdul Rahman bin Al-Bassam rahimahullah. Dia nyatakan sifat bacaan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan khulafa ar-rasyidin. Kalau disebut al-khulafa ar-rasyidin ialah Abu Bakar, As-Siddiq, Umar, Utsman dan Ali radhiyallahu anhum ajmain. Mereka memulakan bacaan salat dengan Alhamdulillahirabbil alamin. Dan Al-Imam Muslim telah menambah dan memperkuatkan bahwasanya mereka tidak membaca al-basmalah, yaitu Bismillahirrahmanirrahim, tidak menyebut al-basmalah, tidak di awal bacaan dan juga tidak pula juga di akhirnya. Dan hadis ini seterusnya menunjukkan bahawa al-basmalah, namanya yang kita nyatakan tadi, Bismillahirrahmanirrahim, bukanlah termasuk ayat dalam surah Al-Fatihah. Makanya hukum membacanya adalah mustahab, digalakkan, tetapi tidaklah wajib. Seperti mana juga surah, kalau kita buka Al-Quran, setiap surah itu dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim dan Alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian surah Al-Baqarah, Bismillahirrahmanirrahim, Alif Lam Mim, dan surah itu diawali dengan surah Al-Fatihah. Kemudian riwayat Ahmad dan Nasai dan Ibnu Majah, riwayat Ahmad dan Nasai, Ibnu Huzaimah menyatakan bahawa mereka tidak menguatkan suara dengan bacaan Bismillahirrahmanirrahim. Hanya saja mereka memperlahankan bacaan itu, yaitu bacaan Bismillahirrahmanirrahim. Maknanya bukanlah tidak dibaca, tetapi menurut riwayat-riwayat itu bahwa mereka, yaitu Nabi dan para sahabat, tidak menguatkan bacaannya, yaitu Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian ada dinyatakan di sini Bismillahirrahmanirrahim. Syekh menyatakan di sini Bismillahirrahmanirrahim mengandungi nama Allah yang mulia, yang agung, dan sifat-sifat rahmat Allah Subhanahu wa taala, yaitu kita lihat Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, itu semuanya adalah nama-nama Allah Subhanahu wa taala, dan semua nama Allah terbit daripada nama-nama itu sifat-sifatnya yang sempurna. Apabila dikatakan Allah, maknanya Allah ini ialah Dia adalah Tuhan yang memiliki kesempurnaan, kemuliaan, keagungan. Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, yaitu Allah Subhanahu wa taala Ar-Rahman Ar-Rahim, terbit daripadanya sifat rahmat Allah yang amat luas, meliputi segala-galanya. Dan seperti mana yang kita ketahui, lafaz Bismillahirrahmanirrahim sangat digalakkan ataupun mustahab dibaca pada setiap amalan
setiap amalan. Amalan yang macam mana? Yang baik. Kalau yang tidak baik, misalnya mau mencuri, bismillahirrahmanirrahim. Ini dia kena apa? Maknanya mungkin dia permainkan sesuatu yang tidak boleh dipermainkan. Taib. Kemudian basmalah ini pada pandangan ulama Hanabilah, dia terbagi kepada dua. Mereka menyatakan ada yang wajib, ada yang mustahab. Yang wajib ini ketika berwudu, mandi wajib, bertayamum, menyembelih, berburu. Dan mustahab sunnah ketika membaca Al-Quran, makan, minum, dan perkara-perkara kebaikan yang lain. Taib. Kemudian para ulama bersepakat bahawasanya Al-Basmalah, yaitu Bismillahirrahmanirrahim, merupakan sebagian ayat dalam surah An-Naml. Kemudian mereka berikhtilaf, berselisih pendapat tentang bacaan Bismillahirrahmanirrahim ini ketika solat. Tiga imam, yaitu Al-Imam Ahmad, Al-Imam Syafi'i, Al-Imam Abu Hanifah, menyatakan ia disyariatkan membaca bismillah ketika solat. Adapun Imam Malik, dia menyatakan tidaklah disyariatkan pada solat yang fardu, sama ada tidaklah dia sama ada dikuatkan ataupun diperlahankan. Kemudian mereka berikhtilaf, adakah bacaan Bismillahirrahmanirrahim ini wajib ataupun tidak. Maka berpendapat Abu Hanifah, Imam Ahmad mengatakan bahawa membaca Bismillahirrahmanirrahim ketika solat adalah sunnat, tidak wajib. Kerana mereka berpandangan bahawa kerana Bismillahirrahmanirrahim bukan ayat, dia bukan merupakan ayat dalam surah Al-Fatihah. Manakala Al-Imam Asy-Syafi'i menyatakan wajib. Jadi mereka berselisih pendapat. Kerana apa? Kerana Ibn Rushd menyatakan, Ibn Rushd ni ada mengarang satu kitab, saya lupa dia punya nama kitab. Dalam kitab ni di pernyataan tentang perselisihan pendapat di kalangan para ulama tentang persoalan-persoalan hukum, dan juga dia menyatakan tentang sebab mengapa terjadi ikhtilaf, perbezaan di kalangan para ulama. Jadi dalam persoalan ini Ibn Rushd rahimahullah menyatakan sebab perselisihan mereka ialah tentang ikhtilaful athar, tentang apa? Ikhtilaf, perbezaan riwayat. Ada yang menyatakan riwayat riwayat yang menyatakan bahawa riwayat Muslim mereka tidak menyebut ataupun membaca Bismillahirrahmanirrahim. Riwayat itu tidak sahih. Ada di kalangan mereka. Ada di kalangan mereka menyatakan tidak, dia adalah sahih. Adalah sahih. Dan kalau kita lihat bagaimana para ulama ini, mereka yang pertama sekali mereka mempelajari dalil-dalil dalam sesuatu persoalan, kemudian mereka mengumpulkan riwayat. Misalnya hadis bab wudu misalnya, ataupun hadis yang berkenaan dengan basmalah.
mereka berusaha untuk mengumpulkan seberapa banyak riwayat di dalam persoalan itu. Kemudian mereka berusaha untuk yang pertama sekali memastikan kedudukan hadis-hadis itu. Jadi apabila semuanya sahih, mereka mengumpulkan ataupun mereka menerima semua hadis itu. Apabila ia dapat dicantumkan ataupun dikumpulkan maknanya. Dikumpulkan maknanya. Seperti mana yang kita nyatakan pada minggu yang lalu, tentang apa, bab apa? Tentang bab apa tuh minggu lalu? Tentang apa? Adakah surah Fatihah, surah Al-Fatihah itu makmum. Ini makmum. Adakah ia dibaca pada setiap solat atau bagaimana? Ini bagi makmum. Kalau imam dia wajib, makmum. Jadi para ulama mengumpulkan hadis-hadis yang menyatakan tiadalah ada solat kecuali dengan surah Al-Fatihah, dengan membaca surah Al-Fatihah. Maknanya tidak sah solat kalau tidak membaca surah Al-Fatihah. Tidak membaca surah Al-Fatihah. Jadi hadis ini diterima juga, tetapi dimaknakan bahwasanya yaitu apabila ketika solat yang sir, yang tidak dibaca dengan kuat oleh imam, maka wajib makmum membaca surah Al-Fatihah. Adapun apabila makmum imam membaca kuat, maka makmum hendaklah mengikut imam. Makmum hendaklah mengikut imam dan mendengar bacaan imam. Jadi hadis itu digabungkan. Diambil semua hadis itu, dipakai semua hadis itu, tetapi diletakkan maknanya yang sesuai. Maknanya solat membaca surah Al-Fatihah bagi makmum adalah wajib. Wajib yaitu ketika solat yang dibaca tidak dinyaringkan oleh imam. Misalnya solat zuhur 4 rakaat, semua rakaat 4 rakaat. Solat asar 4 rakaat. Makmum selain daripada imam lah, makmum wajib membaca surah Al-Fatihah walaupun dia di belakang imam. Adapun solat maghrib hanya rakaat yang ketiga, makmum wajib membaca surah Al-Fatihah kerana imam ketika itu membaca perlahan. Solat isya rakaat ketiga keempat, makmum wajib membaca surah Al-Fatihah ketika imam membaca perlahan, yaitu rakaat pertama, ketiga dan keempat. Manakala solat subuh, maka makmum hendaklah mendengar bacaan imam, sebab bacaan imam adalah dikuatkan. Jadi dalam hal ini juga para ulama berusaha untuk tidak menolak hadis itu, menerima semua hadis, tetapi meletakkan makna hadis itu pada kedudukannya yang sesuai. Dan sekiranya mereka tidak mampu, barulah mereka itu menerima hadis, satu hadis, dan menolak hadis yang lain, yang mana kedua-dua itu maknanya ada pertentangan dan kedudukannya juga sama-sama sahih, tetapi mereka tidak dapat berupaya untuk menghimpunkan maknanya. Maka jalan terakhir mereka merajihkan menerima satu hadis dan mengetepikan ataupun menolak hadis. Dalam hal ini juga dinyatakan mereka terjadinya perselisihan di kalangan para ulama itu kerana tentang riwayat. Ada yang mengatakan riwayat, misalnya riwayat Muslim tidak sahih. Ada menyatakan sahih, tetapi maknanya dimaknakan dengan yang lain. Maknanya bukan berarti mereka tidak membaca,
tidak, mereka tidak membaca surah Al-Fatihah itu, mereka tidak membaca, tetapi di dalam riwayat yang lain mereka diartikan la yazkuru itu maknanya mereka memperlahankan bacaan Bismillahirrahmanirrahim, seperti mana riwayat yang kita bacakan. Kemudian dinyatakan di sini ialah tentang perselisihan ulama, di mana mazhab jumhur al-ulama, dan ia adalah riwayat daripada Khulafaur Rasyidin dan sebahagian daripada ulama as-salaf dan khalaf, seperti mana yang dinyatakan oleh Syekh bahawasanya mereka berpendapat tidaklah dinyaringkan, dikuatkan bacaan Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian Syekh menyatakan di antara dalil yang kuat tentang tidaklah dikuatkan membaca al-bismillah ini Rahmanir Rahim, seperti mana hadis Muslim daripada hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda anillah, ini hadis qudsi di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman qasamtu sholata baini wa baina abdi nisfaini wa iza qala alhamdulillahi rabbil alamin qala hamadani abdi wa idza qala ar-rahman ar-rahim qala asna alayya abdi wa idza qala maliki yaumiddin qala majjadani abdi wa idza qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in qala hadza baini wa baina abdi nisfain wa li abdi ma sa'al wa idza qala ihdinas siratal mustaqim sampai akhir qala hadza li abdi wa li abdi ma sa'al. Jadi mereka berpendapat bahwasanya tidak disyariatkan untuk menguatkan bacaan Bismillahirrahmanirrahim berdasarkan hadis di dalam kitab Sahih Muslim daripada hadis Abu Hurairah. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan tentang firman Allah, yaitu hadis qudsi yang mana Allah menyatakan, aku telah membahagikan salat ini di antaraku dan di antara hambaku dua bahagian. Apabila hambaku mengatakan alhamdulillahirabbil alamin, dia tidak sebut situ Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ini dalil menunjukkan bahwasanya mereka menyatakan bahwasanya tidak perlu dikuatkan bacaan Bismillahirrahmanirrahim, kerana hadis itu terus menyatakan apabila seseorang hamba itu mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin, maka Allah pun menyatakan hambaku memujiku. Apabila hamba itu juga membaca lagi Ar-Rahman Ar-Rahim, Allah menyatakan asna alayya abdi, hambaku memuji-mujiku. Apabila hamba itu mengucapkan membaca Maliki Yaumiddin, Allah pun juga menyatakan majjadani abdi, hambaku memuliakan. Apabila dia membaca Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, maka Allah pun menyatakan hadza baini wa baina abdi nisfain, ini adalah di antaraku dan di antara hambaku dua bahagian, wali abdi ma sa'al, dan bagi hambaku apa yang dia minta. Wa iza qala ihdinas siratal mustaqim, dan sampai akhir, maka Allah menyatakan hadza li abdi wa li abdi ma sa'al, ini adalah untuk hambaku dan bagi hambaku apa yang dia minta. Kemudian saya menyatakan nas ini dengan jelas menunjukkan bahwasanya al-basmalah, yaitu Bismillahirrahmanirrahim, bukanlah ayat daripada surah Al-Fatihah. Oleh kerana itu dalam hadis itu tidak disebutkan Bismillahirrahmanirrahim, terus disebutkan Alhamdulillahirabbil alamin. Baik, jadi demikianlah tentang al-basmalah, dan para ulama ada perbezaan pandangan mereka tentang persoalan itu, dan
pendapat yang paling kuat seperti mana yang kita nyatakan tadi. Hadis yang seterusnya, wa an Nu'aim al-Mujmir qala sallaitu wara'a Abi Hurairah radhiyallahu anhu faqara bismillahirrahmanirrahim summa qara bi ummil Qur'an hatta idza balagha waladdallin qala amin wa yaqulu kullama sajada wa idza qama minal julus Allahu akbar summa qala summa yaqulu idza sallam walladzi nafsi biyadihi li inni la ashbahukum salatan bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rawahu An-Nasa'i wa Ibnu Huzaimah. Hadis ini, darajat hadis ini, kedudukan hadis ini seperti mana yang disyarahkan oleh Al-Imam Syekh Abdullah bin Abdurrahman Al-Bassam rahimahullah. Hadis ini adalah sahih. Dan ada di kalangan mereka yang mendhaifkan hadis ini. Hadis ini daripada Nu'aim al-Mujmir, dia berkata, aku telah solat di belakang Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Lalu Abu Hurairah pun membaca Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian dia membaca Al-Fatihah sehingga sampai kepada waladdallin. Lalu dia menyatakan amin. Dia menyatakan itu setiap kullama wa yaqulu kullama sajada, dan dia menyatakan setiap kali dia sujud dan apabila dia bangun daripada daripada duduknya, dia membaca Allahu Akbar. Kemudian dia menyatakan setelah dia memberi salam, walladzi nafsi biyadihi, dan demi yang jiwaku di tangannya, tangan Allah, sesungguhnya aku la ashbahukum salatan bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aku, dia kata, benar-benar mencontohi ataupun mengikuti salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana yang kita nyatakan di sini, hadis ini sahih, tetapi ada di kalangan mereka yang mendhaifkan hadis ini. Dan telah kita nyatakan tadi tentang makna membaca bismillah. Maknanya bukanlah maknanya dikuatkan, tetapi ada di dalam hadis yang lain yang menyatakan maksudnya dia membaca bismillah adalah dengan perlahan, tidak dikuatkan. Kemudian ada ditanya Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah tentang hadis ini. Kemudian dia menyatakan ittafaqa ahlul hadis ala annahu lam yasbut fil jahri bil Fatihati hadisun sharih wa innama yujad sharihan fi hadis mawdu'ah. Ahli hadis, kata Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah, bersepakat bahwasanya tidak ada riwayat yang sahih tentang membaca Bismillahirrahmanirrahim dengan kuat pada surah Al-Fatihah. Hadis yang jelas menunjukkan bahwa dikuatkan, dinyaringkan suara, dikuatkan suara, yaitu membaca Bismillahirrahmanirrahim dalam surah Al-Fatihah. Tidak ada hadis yang sharih, kata beliau, yaitu yang jelas. Hanya saja yang jelas adalah hadis-hadis yang maudhu. Ada yang menyatakan membaca Bismillahirrahmanirrahim dengan suara yang kuat, dikuatkan suara, yaitu dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Ada hadisnya, tetapi hadis-hadis itu adalah palsu, maudhu, kata Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah. Kemudian
Di dalam hadis ini seperti mana Syekh Abdullah bin Abdurrahman Al-Bassam rahimahullah menyatakan, dinyatakan di sini ialah disunahkan membaca bismillah di awal surah, yaitu maknanya di dalam surah apa? Di awal qiraah, yaitu di awal solat disunahkan membaca al-bismillahirrahmanirrahim. Namun ulama berikhtilaf, yang mana ada yang mengatakan wajib, ada yang mengatakan tidak wajib, mustahab sahaja, yaitu tidak wajib tetapi sunat. Kemudian mereka juga berselisih, adakah ia dinyaringkan, dikuatkan atau diperlahankan. Maka mereka berselisih pendapat, dan telah kita nyatakan tentang hadis-hadis dan maknanya, dan pendapat yang kuat tentang bacaan bismillahirrahmanirrahim, yaitu hendaklah dibaca dengan perlahan. Baik. Dan sekiranya juga dibaca dengan kuat, sekiranya juga dibaca dengan kuat, maka seperti mana yang kita nyatakan tadi, ini adalah berikhtilaf di kalangan para ulama. Maknanya yang penting kita mempelajari dalil-dalil mereka, dan telah kita nyatakan tentang dalil-dalil mereka itu, dan hendaklah kita memilih yang terbaik ataupun yang lebih meyakinkan kita. Namun dalam perkara ini, ikhtilaf ini, dan juga persoalan-persoalan yang lain yang dimana para ulama berikhtilaf tentang masalah-masalah itu, maka di sini perlu kita saling hormat menghormati di antara, jangan dengan persoalan-persoalan seperti itu menyebabkan misalnya di situ dia baca bismillahirrahmanirrahim, aku tidak payahlah solat di situ. Itu sudah tidak patutlah. Maknanya ada yang berpendapat bahwa dia berpendapat tidak boleh, tidak perlu ataupun tidak boleh dibaca bismillahirrahmanirrahim dengan kuat. Apabila dia mendengar ada imam yang membaca kuat, maka dia kata, saya tidak mau salat di sini, saya salat tempat lain lah. Jadi di tempat lain di mana? Kalau di tempat kita nih semuanya membaca bismillahirrahmanirrahim, dikuatkan. Dikuatkan sebab ada penyataan Al-Imam Syafi'i menyatakan wajib. Wajib tentang bacaan bismillahirrahmanirrahim, mereka berselisih adakah ia wajib ataupun tidak wajib dibaca. Jadi maknanya wajib, Imam Syafi'i mengatakan wajib, tetapi persoalannya wajib itu adakah ia dikuatkan ataupun diperlahankan. Dan kita telah menyatakan pendapat yang lebih kuat menyatakan memang dibaca. Sama ada wajib dan tidak wajib itu adalah ikhtilaf di kalangan ulama. Cuma apabila dibaca, yang rajih ialah ia dibaca secara perlahan. Tetapi maknanya kita perlu menghormatilah pandangan persoalan-persoalan seperti ini, kerana ia adalah yang menyangkut tentang furu', tentang perkara-perkara yang hukum-hukum yang ada perselisihan di kalangan para ulama. Berbeza dengan masalah-masalah usul, masalah-masalah misalnya persoalan-persoalan akidah ataupun hukum yang jelas. Hukum solat misalnya, bersepakat ulama adalah wajib, bukan sunat.
Tapi wajib hukum solat itu, itu adalah perkara yang tidak boleh kita berkompromi lagi ataupun kita memilih-milih. Dan bukan sebenarnya bukan kita, maknanya kita boleh yang mana kita suka kita ikut, yang mana kita tidak suka kita tidak ikut, yang mana sesuai dengan kita kita ikut, yang mana tidak sesuai dengan kita kita tidak ikut. Bukan begitu maknanya. Kita berusaha mempelajari dalil dan keterangan-keterangan para ulama, kemudian kita memilih dalil-dalil yang lebih meyakinkan kita. Dengan setelah kita mempelajari dalil-dalil itu, bukan mengikut saja orang lain, tetapi kita mempelajari dalil-dalil itu, maka itulah yang perlu kita usahakan, ataupun cara kita menangani ikhtilaf di kalangan para ulama ini. Bukan berarti kita suka-suka kita pilih. Mana yang kita suka kita ambil, yang kita tidak suka kita tolak. Bukan begitu maknanya. Terlebih dahulu kita mempelajari dalil-dalil itu, perselisihan di kalangan para ulama itu, kemudian kita apabila kita berusaha dengan semampu yang kita boleh mempelajari dalil-dalil mereka, kemudian kita memilih mana yang meyakinkan kita, berdasarkan kepada dalil-dalil yang kita telah pelajari itu. Baik. Dalam hadis ini juga ada disunahkan membaca amin. Amin yaitu setelah membaca ghairil maghdubi alaihim waladdallin, maka disunahkan membaca amin. Amin. Amin ini maknanya apa? Maknanya ialah doa. Istajib lana, maknanya istajib lana, perkenankanlah doa kami. Kerana di dalam surah Al-Fatihah itu mengandungi doa. Salat itu pun, salat dari segi bahasa pun maknanya ialah doa. Kadang-kadang orang mengertikan doa ini mengangkat tangan. Kalau tidak mengangkat tangan belum dikatakan berdoa. Tidak. Walaupun hadis banyak yang menggalakkan kita berdoa mengangkat tangan, tetapi ada tempat-tempat dan keadaan-keadaan yang Nabi SAW dan para sahabat tidak mengangkat tangan. Dalam solat ini juga maknanya, solat itu maknanya doa. Kerana apa maknanya doa? Kerana dalam solat itu juga mengandungi banyak doa. Seperti mana di dalam surah Al-Fatihah sendiri kita berdoa dengan membaca ihdinas siratal mustaqim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, dan seterusnya. Maka itu adalah bentuk doa. Baik. Kemudian hadis yang seterusnya, jam berapa sekarang? Hadis yang seterusnya ialah kemudian ada dinyatakan sini fil hadis masyru'iyati takbir intiqal. Takbir intiqal ini maknanya Allahu Akbar. Ketika misalnya kita selepas membaca surah Al-Fatihah dan surah, kita hendak ruku', maka di sana kita disyariatkan untuk membaca takbiratul intiqal, maknanya takbir berpindah daripada rukun kepada rukun yang lain. Apabila kita hendak ruku', setelah berdiri membaca surah Al-Fatihah, kita mau ruku', kita membaca Allahu Akbar, kemudian baru kita ruku'. Kemudian kita bangkit sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu. Apabila kita hendak lagi sujud, kita membaca Allahu Akbar. Apabila kita bangkit daripada sujud, duduk di antara, Allahu Akbar. Kemudian kita mau sujud lagi, Allahu Akbar. Kemudian kita mau bangkit lagi berdiri, Allahu Akbar. Ini namanya takbiratul intiqal. Takbir perpindahan daripada satu rukun ke rukun yang lain. Dan akan dinyatakan tentang takbir ini pada hadis yang berikutnya.
Kemudian hadis yang seterusnya, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza qara'tumul Fatihata faqra'u bismillahirrahmanirrahim fa innaha ihda ayatiha." Rawahu Daraqutni wa sawwabahu waqfahu. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila kamu membaca surah Al-Fatihah, maka hendaklah kamu membaca bismillahirrahmanirrahim, karena sesungguhnya ia adalah salah satu ayat surah Al-Fatihah. Diriwayatkan oleh Daraqutni, dan dia menyatakan dia menyatakan yang benar ialah hadis ini ialah mauquf. Mauquf ini bukan perkataan, bukan sabda Nabi, tapi perkataan sahabat. Baik. Kalau kita lihat hadis ini seperti mana apa yang dinyatakan oleh Syekh Abdullah bin Abdurrahman Al-Bassam tentang apa yang boleh kita ambil dalam melalui hadis ini, ma yu'khazu minal hadis, yang menyatakan bahawa hadis ini menunjukkan tentang disyariatkan membaca bismillahirrahmanirrahim ketika salat, yaitu ketika ingin membaca surah Al-Fatihah. Kemudian disebutkan kenapa kenapa disyariatkan membaca surah Al-Fatihah, bismillahirrahmanirrahim ketika membaca surah Al-Fatihah, kerana yang demikian itu ia adalah salah satu ayat daripada surah Al-Fatihah. Jadi ini adalah hadis mauquf, hadis mauquf. Dan kita nyatakan tadi hadis yang lain yang sahih menunjukkan bahawa Nabi SAW dan juga para sahabat memulakan bacaan dengan Alhamdulillahirabbil alamin, tidak dengan Bismillahirrahmanirrahim. Dan ini menunjukkan, para ulama menyatakan bahawa Bismillahirrahmanirrahim bukanlah ayat daripada surah Al-Fatihah. Sedangkan hadis ini yang kita nyatakan tadi, itu hadis Abu Hurairah ini, tetapi ia adalah mauquf, menyatakan bahawa Bismillahirrahmanirrahim adalah salah satu ayat surah Al-Fatihah. Jadi di situ ada percanggahan di antara hadis yang sahih tadi, yang kita telah nyatakan sebelum ini, dan hadis ini. Tetapi hadis ini ialah mauquf. Dia bukan sabda Nabi SAW, dia perkataan sahabat. Dan hadis ini katakan Syekh bertentangan, tidak sehaluan dengan hadis-hadis yang sahih, yang tidak mungkin diterima. Dan para ulama telah menyatakan bahawasanya hadis ini adalah mauquf, yang menyatakan bahawa Bismillahirrahmanirrahim adalah salah satu ayat dalam surah Al-Fatihah mauquf, yaitu perkataan sahabat. Walil ijtihad fihi majal, dan ruang ijtihad adalah terbuka dan dan apabila ia adalah daripada Abu Hurairah, maknanya ia merupakan ijtihadnya, dan kita nyatakan bahawa dalam persoalan ini ada, sehingga para sahabat pun ada perbezaan pandangan, ada ijtihad mereka, tentang persoalan-persoalan seperti ini. Tetapi ada juga mereka berijtihad ataupun pandangan mereka, tetapi pandangan mereka ini perlu diambil, diterima, yaitu perkara-perkara yang berhubung dengan misalnya persoalan-persoalan akidah. Walaupun dia mauquf, perkataan sahabat, dia memperkatakan suatu persoalan akidah, walaupun dia mauquf, perkataan sahabat, tetapi persoalan akidah tidak mungkin para sahabat itu menyatakannya dengan ijtihadnya, dengan pandangannya, tetapi dia telah sebenarnya mendengar daripada Nabi SAW. Jadi ada perbezaan. Jadi masalah ini ya berhubung dengan masalah-masalah ibadat ini,
dalam solat ini, yaitu sama ada membaca ayat salah satu Bismillah adalah salah satu ayat daripada surah Al-Fatihah, ataupun ia bukan daripada surah Al-Fatihah, dan ini berlaku perselisihan di kalangan ulama, dan itu merupakan ijtihad Abu Hurairah radhiyallahu anhu sekiranya hadis itu adalah hadis sahih yang mauquf. Kemudian setelahnya dinyatakan oleh Syekhul Islam Ibn Taimiyah yang kita nyatakan tadi, bahwasanya ahlul hadis, ulama ahli hadis telah bersepakat, semuanya telah bersepakat bahawanya tidak ada hadis yang sahih, tidak ada hadis yang sahih yang menyatakan tentang dikuatkan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Hanya saja kata mereka, yang ada hadis-hadis itu yang menyatakan membaca Bismillahirrahmanirrahim dengan nyaring, dengan kuat, hadis-hadisnya adalah maudhu, hadis-hadisnya adalah palsu. Jadi itulah maknanya tentang al-basmalah ini. Dan kita beralih kepada hadis yang berikutnya. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza faraga min qiraati ummil Qur'an rafa sautahu wa qala amin. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila selesai membaca Ummul Quran, yaitu surah Al-Fatihah, dia pun mengangkat suaranya dengan mengatakan amin. Di sini diriwayatkan oleh Ad-Darqutni dan dihasankan, dan dia menghasankan hadis ini, dan diriwayatkan oleh Al-Hakim, dan Al-Hakim mensahihkan hadis ini. Makna amin, kebanyakan para ahli ilmu menyatakan Allahumma stajib lana. Makna amin ini ialah ya Allah, perkenankanlah doa kami, permintaan kami. Itu dalam surah Al-Fatihah kita minta supaya Allah berikan kita jalan yang lurus. Maka kita akhir sekali setelah kita membaca surah Al-Fatihah itu, kita disunahkan baca amin. Amin. Jadi di dalam bacaan di sini ada dua bacaan amin, ada dua bacaan. Ada yang menyatakan dipanjangkan amin, kan? Ada yang mengatakan amin. Tapi menjadi satu kesalahan apabila disabdukan mim. Amin. Tidak boleh amin, amin, tidak boleh. Amin. Ataupun amin, ataupun amin. Tapi kalau amin salah. Amin salah. Tidak boleh, janganlah disabtukan. Dan itu adalah diungkapkan sebagai doa. Maknanya doa, ya Allah, perkenankanlah permintaan kami. Baik, jadi untuk ini yang dapat kita sampaikan pada kuliah kita pada malam ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberi kepahaman agama yang benar kepada kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan istiqamah kita di dalam melaksanakan tuntutan-tuntutan agama kita. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.